Fottí uggwá koumor bútore melafuain daktor asé, melafuain mastor asé, melafuain mufti asé, melafuain moulovi asé, melafuain injiniyar asé, melafuain saintis asé. Kintu añárar de onor koum, zibá Ruáingga koum asé, ibár bútore hoó melafuain daktor asé? Melafuain zat zin asé, hondilla kimoti jinis, zinore añára beca beci nakimoti mone gorí. Kintu oinno oinno koum ólor bútore, oinno oinno dec ólor bútore melafuain zin asé, inore beca beci dam de, beca beci izzot somman de. Kintu añára Ruáingga koum zibá asé, ibá beci beci nakodori goré melafuain ólore, ar beca beci bedami mone goré melafuain zat zibá asé inore. Aiyó añára melafuain hoó de ibá hoddúr dami de añára sai. Melafuain hoó de ibá hoddúr dami, héen gorí sádde tákile, melafuain hoó de eddúr dami de, melafuain hoó de eddúr dami, eddúr dami, melafuain hoó de ottú nobi foida. Tóile ze melafua ottú nobi foida, hé melafua hoddúr dami óibo. Ze melafua daktor biya, hé melafua hoddúr dami óibo. Ze melafua mastor biya, hé melafua hoddúr dami óibo. Ze melafua pailot biyar, hé melafua hoddúr dami óibo. Ze melafua injiniyar biyar, hé melafua hoddúr dami óibo. Ze melafua mufti, muhaddes, muti, mudares ókkol biyar, nekkar nekkar Allar bonda ókkol biyar, hé melafua hoddúr dami óibo, onora só. Tóile aziya zodi melafuain híba dami noóito, onottú biyar amói de daktoror hañsé keéngorí zaita, daktor hoçé faita melafua, daktor híba nobi aito. Aziya zodi melafua nobi nobi aito, nobi hoçé faita, nobi buli hoçé borai honte goitta. Aziya zodi melafua no tákito, injiniyare ettór gór bainne de, gór in hoçé faita. Aziya zodi melafua zodi pailot manúic nobi aito, aziya pelengot sóri óre zaibálla hoçé faita. Aziya zodi melafua mufti muhaddes nobi aito, aziya talakor fotowalla hon moulor hañsé zaita. Tóile aziya ze melafua e duniyar mazé endilla endilla kimoti kimoti manúic ókkol foida goijjé, manúic ókkol biyaiye, nobi biyaiye, muhaddes, mufti, mutin, mudares, saintis ókkol, daktor ókkol, mastor ókkol, alem ókkol biyaiye, aziya hé melafua héndilla dami, nobi biyaiye de uggwá melafua, aziya héndilla melafuare tuñí bedami mone goródde. Aziya ze melafua tuáñre de añáre biyaiye, hé melafuare tuñí bedami goródde. Hé melafua óile nam muk hala goródde. E hotálla báiyain ókkol, onoráre hoiyum de, melafuain ín beci dami, dami manúcore dami zaga mazé rakó. Hítarare tuáñttú dami banaitó mone hoódde tákile, foila fasti hítarare ekkán cizor cúzuk gorí do, fana fonná foribar cúzuk kiyán. Aziya tuñí duniyar mazé só, fottí uggwá koumor bútore melafuain daktor asé, melafuain mastor asé, melafuain mufti asé, melafuain moulovi asé, melafuain injiniyar asé, melafuain saintis asé. Kintu añárar de onor koum zibá Ruáingga koum asé, ibár bútore hoó melafua daktor asé, hoó melafua mastor asé, hoó melafua injiniyar asé, hoó melafua pailot asé, hoó melafua saintis asé, hoó melafua moulovi asé, tuáñrar de añár koumor bútore? Nái kiyólla, añára melafuaindóre dei no fari de etolla. Añára melafuaindóre dui tin sair kelas fonná foillé mottor, híbare cútkunani mari de etolla, híbare kúttai de etolla, maa baf ókkole híbar fonná rastare bondó gorí gór gola féle. Ziyánor zoriya añárar koumor bútore melafuaindór bútore daktor nái, melafuaindór bútore mastor nái, melafuaindór bútore saintis nái, melafuaindór bútore pailot nái. Aziya hoddúr córom horot asó, tuáñr boinottú, añár boinottú, ekkán bútoror biyaram óiye de, bútoror biyaram hénnan, alga uggwá hoçiyar oforisó uggwá daktoror hañsé zaiyóre bútoror baré jinis ókkol dahá forer. Daktor híba tuáñr boinor, añár mar, tuáñr mar, tuáñr ziyór, añár ziyór, tuáñr bouwor, añár bouwor, bútoror baré ciz ókkol dóre daktor uggwá alga uggwá morot faiyé, tuáñttú yían gairot no lager, kintu melafuare fonná forar mazé hoóde melafuattú kiyólla fonná forer, en hoiyóre gairot gorór. Aziya zodi tuáñr boin uggwá, añár koumor bútore uggwá melafua de daktor tákito, añáttu aijja añár boinor aifor jinis yían alga uggwá morotfuar átor mazé diya goi no faitto, uggwá daktor melafua ki gorí faitto, jinis yíanore solve gorí faitto, treatment di faitto. Aziya koumor bútore daktor melafua nái de etolla, aziya tuáñr de añár boinor córom zaga, oinno zaga maa bafe eddo sai no fare, héndilla zaga alga uggwá daktor morotfuar hañsé zaiyóre dahá goi foredde. Tóile ó báiyain, gairot híyanoré goró, híyanoré gairot gorí melafuain ókkolore fonná forai, hítarare aró unca goró, aró dami goró. Acá gorí onora buzí faijjón buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.